Os am unrhyw obaith o ddal bai Colwyn yna, fysa dim llai na thriphwynt yn neud I Treffynnon wrth iddyn nhw deithio I gau becer I herio Penrhyncoch brawn Sadwrn. A doedd dim rhaid aros yn hir am y gol agoriadol. Jake Cook yn rhwydo wedi cwta 10 munud. Dyblodd Cook gyfantais 5 munud yn ddiweddarach gyda'i ail am y prynhawn. Ac o fewn 10 munud I rwydo'r gynta, fe gwblhaodd y cefnwr ifanc I hat-trick. Treffynnon 2-0 ar y blaen wedi 20 munud yn unig. Fe drodd Cook yn grewr ar gyfer y gol nesa. I bas wedi mesur yn berffaith I Dave Forbes rwydo I 15fed gol gyngred y tymor hwn. Ath petha o ddrwg I waith I Penrhyncoch yn fuan yn yr ail hanner. Ail gardyn melyn i'r captan, Owain James, ac felly'r tîm o'r canolbarth, bedair ar ei holi a lawr I 10 dyn. Symudiad hyfryd I lawr y chwith a chroesiad Forbes yn rhoi gol ar blat i'r eilydd Aidan Farron, rwydo'i gol gyngred gynta'r tymor hwn a selio'r fuddugoliaeth. Getting here, with obviously the conditions again, the pitch is really tough and heavy. But I thought the way the lads, played was outstanding and, like I say, got the 3 points they deserved. Dyn ni heb amddiffyn yn dda fel tîm heddi. Hyd yn oed, maen nhw'n tîm ffantastig. Dim yn cymryd dim byd wrthyn nhw. Mae'r tîm mae John wedi roed at ei gilydd, maen nhw'n ffantastig. Mae'r rhai o'r chwaraewyr, maen nhw'n lefel uwch ben ni. Ond gweud nawr ni wedi heb troi lan heddi hefyd. So, dwi'n o'r galed I gymryd. Fi yn Erin yn barod I dachrau eto yn y haf. Dyn ni siŵr o fod mewn gyngred wahanol. A mae'n bwysig, mae'r ddau ni'n caru'r clwb. A bod ni'n chwilio y bobl reit I ymuno ni a ni'n mynd I gweithio'n galed I dyn nhw. Probably should have got a few more, but hey, hat-trick at the end of the day and then, hopefully a few more next Saturday.